Ытти хыпарсем патне куҫар. Ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ сахал мар пулать. Ултавҫӑсене тӑрӑ шыв ҫине кӑлармалла, йӗркесӗрлӗхпе кӗрешмелле. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республика прокуратурипе право йӗркине сыхлакан ытти органсен коммуналлӑ хуҫалӑхра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсемпе час-часах тишкерме тивет. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал бюджет укҫине тӗллевсӗр усӑ курнӑ виҫӗ преступлени тупса палӑртнӑ. Управляющи компани ертӳҫисем юсав ӗҫӗсем ирттермесӗр тупрана хӑйсен кӗсйине чикнӗ. Граждансене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫармалли программӑна пурнӑҫлакансем те икӗ хутчен йӗркене пӑснӑ. Ҫурт-йӗр хуҫисен юлташлӑхӗсем вара 22 хутчен преступлени тунӑ. Айӑплисене пурне те саккунпа явап тыттарӗҫ. Ҫурт-йӗр инспекцийӗ ҫынсен ҫырӑвӗсем тӑрӑх пин ытла тӗрӗслев ирттернӗ. Ҫавна май коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлекенсене 5,5 миллион тенкӗ каялла тавӑрса панӑ. Чӑваш Енре коррупцие хирӗҫ кӗрешес тӗллевпе профилактика ӗҫӗсем те сахал мар ирттереҫҫӗ. Михаил Игнатьев профилактика тӗлӗшпе малашне те ӗҫлемеллине, айӑпа кӗнисене вара тивӗҫлипе явап тыттармаллине палӑртрӗ.